Chidam tang aruni phain kora sir kebarni ada por phai kebra achitim apor malom Sarupathar Mahila Morcha do an Sarupathar BJP SI hem along chingrum si klembang amai padopon Bangso mai long aluhi sarpia man pen MEC sang pikadom terang pila pen SMM amai phi bina rong pharpi Sarupathar VDC chairman Silarson rong pi Sarupathar Mondol Morcha amai phu Lokhiram rong pila pen East Karbi Anglong District Mahila Morcha long Klembang pila pen Apuling station tin pen kewang mohila atum chetong dun si mai RDP dun mai long ka chetong dun atum pen Sarupathar angkang mohila morcha asong atum ki claim kedam kimi senji aphan lapen kopi koson si aprang ki claim pon nangjima lapenan parta ralatum ale ke long dun thekjima bangso puthaksi kachingwai RDP pon Sorkar pen nangkele ahormo son anta kipi ke pajir pon pami thekji aphanta Chethan ponsi mai misen pen pachun ponlu Bokajan pen anantirang Karbi Anglong Live